Welcome back to Tulnada Explorer YouTube channel. ನಮ್ಮತ್ತೆ ದೂರ ಹೋಗೋದಿಲ್ಲ ಈಗ ನನ್ನ ಪಾಲೆಗೆ ಎತ್ತಾತೆ ಆಟಿದ ಮಾಸೆ ಕಷಾಯ ಮಾಡಿದ ಪರೋಡ್ಚ ಕೈಪೆದ ಕಷಾಯ ವರ್ಷಗೊರ ಇದು ಒಂದು ಕೊಡದ ಈಗ ಬೇರೆ ಇಟ್ಟಿದ್ದಿ ನಾಳೆ ಕಂದಿದ್ದಿ ಇನ್ನು 2 ಗಂಟೆ ಹೆಚ್ಚಾರಿಗೆ ಇರ್ತೀನಿ ಅಮ್ಮ ಪನ ನಿತ್ಯಾರು ಕಿಂಜನ್ನ ಈ ಲಕ್ಕುನಿ ಇದ್ದೀನಿ ಇದು ಸ್ವಲ್ಪ ಬತ್ತ ಹೋಜರು ಅಲ್ಲೇ ಹೋಯ್ತೊಂಬತ್ತು ವರ್ಷ ಆಯ್ತು ತೋಡು ಚೆಕ್ ಪೊಯ್ ಇತ್ತ ನಮ್ಮ ಸೀದಾ ಕೆತ್ತಾರೆ ಬೈ ಮುಸುಂಟು ತೋಜ ಫಾರೆ ದಾಲ ಫ್ಲೈಟ್ ಲೆಜ್ ಮನ್ kette ఉందేనా ఉంది బారే బల్లెడు మురుకు పోతుండు ఉన్నాను తాత కేరళ ఇంట్రెస్ట్ ఇచ్చాను మరి కేరళ ఇంట్రెస్ట్ ఇచ్చాను ఇస్తేనా ഇതിന് ബల్లెడు ಕೆತ್ತಿದ್ರು ಕಲ್ಲು ಉಂಡಿ ಕಲ್ಲವೇ ಮಾರೆ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಪಾಲದ ಕೆತ್ತದ ಮರ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಒದ್ದೋ ತೋಜುನ ಕಲ್ಲಿಜ್ಜ ಕಲ್ಲಿಜ್ಜಿ ಮಾರೆ ಕಲ್ಲು ಕೆತ್ತಜ್ಜತ್ತೆ ನೋಡಿ ಇಪ್ಪಿ ಏನಿಟ್ಟೆ ಯಾಕಣ್ಣ ಕೆತ್ತಾಯದ ಕಲ್ಲು ನಾನು ಕಲ್ಲಡಿ ಎತ್ತೋಡು ಹೌದಲ್ಲಿ ಅಬ್ಬ ನೆಟ್ಟು ಇಂಚಿನ ಮರ ಬಲ್ಲೆ ಒಂದೇನಿತ್ತೆ ಕಲ್ಲಡು ಕುಟುದು ನೆತ್ತ ಕೆತ್ತೆಗೆ ಪೋಡು ಬಲೆ ಬಲೆ ನಾನು ವೇಲನ್ನು ಅಲ್ಪಗ ಕಲ್ಲು Yes guys, ready to colored gudding. Kinjana? Ready to colored gudding. Setting jera. Aja nak wear. Alar latir. Ji. Hah? Apa ni ada? ಏನು ಆಡೋದಿಲ್ಲ ಚಿನ್ನ పోయి వర్ష లంచనే దీన్ని ಬಲ್ಲೆಗ ಅಚ್ಚಿ ಸೇಕಂಡಿ ವಾ ಮಾಡ್ತೆ ಕೆತ್ತುನಿ ಏನು ಟೇರ್ಲದ ಇಜ್ಜರ ಅದೇ ಎಸ್ ನವದೇ ಪುಗ ಅಲಮುಲು ತೋಜ್ಜದೆ ದಾದ ಏನ ಲೈಟ್ ದಾದ ಬೇಜಾನಿದ್ದೆ ಮೂಲೆ ತೋಡು ದಕ್ಕದು ಹೋಯ್ ಪೈ ಕೆತ್ತು ಓಯ್ ಮೆಲ್ಲೆ ಅಂಜುವಲೆ ಹಂಚಿಡುತ್ತೆ ಕತ್ತಿಗಂದು ನೋಡದೆ
Aiken pada podorkan. Marah masa bayangkan malam marah. Kita hati mana? Hah? Kita hati mana? Nah. Oke. Ini balbu. Mantap. Ini mana? Ah. Ada lakon tu lagi kau. Ada ya? Yes. Angkat tu dah. Hah? Patah? Itu lah kalau kita perlu ni. Ada. Ah, kalau dah pisau ni. Ini guddare deh. Yes. Guys, monthly. Pale de kette de pun onda inche ni. Guys, sule. Pale de kette ke pun onda inche ni. Pale de marata. Kallu guddu ke pun. Bari bangun kette pale. Mera inche ke stondulle. Jangan try malpe guys. ठीक है? Ya. Ini baru puji. Kenapa? Baru puji. Berpenuh. Dia pada foto. Foto ke? Ini. Baru. Ini pula. Ya bud. Ya. Berapa lah bersatu ni? Hah? Bersatu. Tahu. Cepat ya. Pale de kette ande. Nasi de illa bude inal puni kinya na. Kase. Ek burgal pura faad de. Burgal water anda de. Burgal water anda. Bakka? Bakka hogar na water anda. Hogar na water. Sida illa podu. Inte joppar ijji kinya na. Dodda ena khasa malperan tuodu.
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh, baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my